Aningkan wang son thak havar KARBI riso nimso rong aji ketalon palason si pining le thot sitame Ingdeng thomkep kethom havar KARBI riso nimso rong aji ketalon ponje phanpura denarong havar amei asai hemalong terikam amei keseng pon laso hut KARBI no Thomas Counciliem Riti Singh hi aluhi sarpo man pen kache tongdun terikam amei keseng pon amelong KARBI long Thomas Council em Riti Singh hi ahin pen Ingdeng thomkep kethom havar KARBI riso nimso rong aji terikam amei phu lunsepo pansing kro la pen kongchun bang denarong town committee chairman Prodip Ingtia tumaphan jongpon pen melong ki doan kache donang thek chepaklang pon halapu havar KARBI riso nimso rong aji ketalong ponjia din lake denarong pathua klam la pen niplio pharmancy peman ponpo anparta pineng Ingdeng thomkep kethom havar KARBI riso nimso rong aji long manteng pen aluhi sarpo lake KARBI no Thomas Council CM Dr. Denarong ha phansi johang ponji pusi pachini pon non ki bang ji KARBI riso nimso rong aji kedam tang aningkan pen masabu prekchat ji la pen ke prek pa prekchat je phansi anutin pin ke chetong melong ke do an bang pu bang pe tenta biti sori nang pidun asoteng pen pulute non boy ki bang ji KARBI riso nimso rong aji denarong havar amei pen patepi ponji abang asabu ake prek duji pusi nili meipo hin pen ningchi thepo kona lo kibi ponji adem kibi ponji adem baka ningkan wang asom denarong pathua klamalong sepatu ponpo ni kwana farma pen peneng bangke ni polisi padupo la pen nilitum ka chisi bangke aluhi sarpo man peng pen nilitum chophaji ake hai KARBI long asiem Dr. Denarong ha phansi penengke phapu chisi komlo News report Bikram Teron KARBI long life